Үтүө күнүнэн! Быйыл Советскай Союз Геройа Петр Матвеевич Охлопков аатынан сопхуос тэриллибит 60 сылынан сибээстээн, биһиги убайбыт Аныаха Баһылай Баһылайабыс үлэтин-хамнаһын баран кыратык кэпсээн аһарыам. Кини 1947 сыллаахха Ынахсыт алааһа төрөөбүтэ. 1954 сыллаахха оскуолаҕа первый кылааска киирбитэ. Кини үөрэнэ сырыттаҕына 60 сыллар саҥаларыгар учууталлар уонна үөрэнээччилэр күүстэринэн Крест Халдьаайы оскуолатыгар спортзал тутуллубута. Бу манна кини оҕолор биригээдэлэрэ киирэн бу спортзала тутуспута бэһис кылаастан саҕалаан. Онон кини тутуу үлэтигэр бу дьиэ тутуутугар сылдьан бастакы сүрэхтэниини ааспыта. Сопхуоска үлэлии сылдьан 69 сыллаахха дуу, 70 сыллаахха дуу Томторго директорский дом диэн оскуола директорыгар Андросов Гаврил Гаврильевичка, сопхуос директорыгар Яковлев Марк Романовичка икки квартиралаах дьиэ тутуллубута. Бу манна кинилэр Охлопков Николай Васильевич, Степанов Павел Алексеевич буолан туппуттара, үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Бу дьиэҕэ кэлин Слепцов Наум Трифонович уонна Горохов Семен Николаевич олорбуттара. Билигин даҕаны турар булуктаах. Онон кинилэр бу сопхуоска бастакы дьиэлэрэ Грузиянан тутуллубут благоустроеннай дьиэни оҥорбуттара. Бу сопхуоска киирэн бастакы үлэлэрэ этэ. Онон быйыл кини тутууга үлэлээбитэ 60 сыл буолар. Кини оскуоланы бүтэрэн баран үөрэххэ туттарсыбыта. Ригатааҕы летнай училище үөрэххэ туттарсан баран үөрэнэ барбатаҕа. Онтон кэлэн сопхуоска киирэн сопхуоска Слепцов Иванныын Бүөргэ эргэ маслозавод дьиэтигэр сопхуоска бастакы столярнай мастарыскыай тэрийэннэр аҕыйах сыл үлэлээбиттэрэ иккиэн уһаммыттара. Быһырдаах сопхуоска нэһилиэнньэҕэ барытыгар үрдээх наадалаах диэтэ тэриллибитэ. Кэлин бэйэ ол мастарыскыайга Охлопков Николай Васильевичтыын уонча сыл бииргэ үлэлээбиппит, кэлин илин баска көһөн 90 сылга үлэлии турбута. Онон Бу столярнай мастарыскыай тэриллиитигэр Слепцов Иванныын бастакы столярдар буолаллар сопхуоска. Бу сопхуоска үлэлии сылдьан кини катахтан Московский заочный народный университет искусств имени Крупской диэн художник диэн үөрэх тэрилтэтигэр туттарсан киирбитэ. Художник идэтигэр ол үөрэнэ сырыттаҕына художник идэтигэр үөрэнэр буолан киниэхэ сүрдээх элбэх сорудах биэрэллэр да сопхуостан. Ол курдук кини тимир диска элбэх плакаты суруйар этэ, олбуорун иһигэр аҕалан ыйы ыйынан Араама тимир лиискэ аһайан ол онно мин көмөлөһөр этим, үрдээх элбэҕи оҥорор да эбит. Уонна кини общественнай үлэҕэ спортивнай олох сопхуос олоҕор барытыгар кыттар этэ. Ол курдук кини ыһыах аайы атах оонньуутугар Куобахтаан кылыйан күрэхтэһиэ кыттарыта уонна волейболга сыл аайы волейбол күрэхтэһиитэ киирэн кыттар этэ. Уонна нэһилиэк саахыматка күрэхтэһиитигэр бастайаанна кыттааччы этэ. Уонна кэлин 80 сылларга Ветераннар Кириэс Халдьаайы ветераннарын сборнай хамаандатыгар кыттан күрэхтэһэр этэ. Ол хамаандаҕа Кутяркин Владимир, Толбонов Михаил, Атаков Семен, Сыромятников Василий, Попов Павел уонна Баһылай буоланнар күрэхтэһиигэ кытталлар этэ ветераннар. Сэмэн Дегорович үөрэнээччилэрэ бастакы үөрэппит оҕолоро этэ. Ону хомуйан кини команда тэрийэн күрэхтэһиннэрэр этэ. Ол курдук уонна кини Нэһилиэк кулууп самодеятельноһыгар сүрдээх активнай кыттыыны ылар этэ. Ол курдук үҥкүүгэ бастыҥ үҥкүүһүт буолан Дьокуускай республиканскай фестивалга киирэн лауреат буолан тураллар. Уонна хомуска да оонньуур этэ, Хуорга бастаан ыллыыр этэ. Нэһилиэк олоҕор кыттыыта итинник. Дьэ уонна Столярнай мастарка биир бириэмэҕэ Бурцев Семен Павловичтыын бииргэ үлэлии сылдьыбыттара. Ол үлэлии сылдьаннар Ыһыахтар сиргэ пааркаҕа аһаҕас концертиир сири оччолорго эстрада диэн ааттыыллара. Ону туппуттара иккиэйэҕин эрэ. Онно кинилэр иккиэн проегын бэйэлэрэ оҥорбуттара кумааҕыга уруһуйдаан. Онно элбэх кумааҕыны марайдыырын мин көрөр этим. Проект оҥоһуутугар араас проегы барытын оҥоро сылдьыбыттара. Оннук. Уонна кини бу 60 сылтан саҕалаан 60 сылы быһа Ойоҕоһор сүгэтин кыбына сылдьан кымньыы оҥостон, үөрэҕэ суох киһи сүгэни ручка оҥостон 60 сылы быһа дьиэ тутуутугар тутуу биригэдьииринэн үлэлээн үс бөһүөлэгинэн ударнигынан арыы толоонунан кириэс халдьаайынан элбэх Дьиэни, хотону, кулуубу, оскуоланы тутаталаабыта. Ону ааҕан барытын мунньан Туппут дьиэлэрин барытын мунньан, Томпо төрдүгэр элбэх сыл мас кэрдибитин мунньан, элбэх оту оттообутун мунньан, бу төрөөбүт Ынахсытын алааһыгар барытын туруорар мунньар киһи арааһа алааһыгар баппакка таһынан барара буолуо дии саныыбын. Оннук элбэх үлэни үлэлээн кэллэ. Бу хос тэриллиэҕиттэн сааһыран ыалдьан аҕыйах сыл буолла бурайбыта, сүгэтин уурбута. Онон дьэ киниэхэ доруобуйаны баҕарыан. Мин кылгас музыка туһунан кэпсиэм. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр онуобут, биэс кыыс, биэс уол. Биэс уол бары музыкальнай инструмеҥҥа оонньуур этибит. Лоххой Ганя гитара олох үчүгэйдик оонньуур этэ. Нотаны билэр быһыылаах, араас романстары, музыкалары приборун оонньоон оонньооччу, истэргэ үчүгэйдээх буолааччы. Онтон Баһылайдаах Бүөтүр гармошкаҕа, гитараҕа, баяҥҥа оонньооччулар. Кэнники убайым Бүөтүр вокальнай инструментальнай ансаамбылга ударнай установка оонньуу сылдьыбыта. Кириэскэ Иван Степанович Павлов тэрийбит ансаамбылыгар. Аны кыра бырааппа гитараҕа олох тута сылдьан кыра сылдьан оонньооччу. Кулукка эмиэ үҥкүүлүүр игин үҥкүүлэргэ үҥкүттээччи. Аны биир эйбит арая эдэр сылдьан гармошка олох үчүгэйдик оонньуур этэ. Аны ийэбит эдэр сылдьан балалайкаҕа урук үҥкүүлэргэ оонньуур эбит этим диир этэ. Инньэ гынан бу биир симиэнэ сэттэ музыкант баар буола Мин төрдүс кылаастан гармошка оонньуубун, убайдарым уонна эдьиийдэрбин көмөтүнэн ахсыс кылааска тахсан баран ийэбит нэһиилэ хаайан-хаайан баян ыллаттарбытым. Ол кэмҥэ убайдарым суох этилэр, маска эрдиитэ хас эмэ ыйга ыытааччы онно барбыт кэмнэрэ буолаата. Мин хас эмэ ыйы быһа талкыйан-талкыйан син оонньуур буолтум, араас сахалыы ырыалары үксүн оонньуур этим уонна үҥкүү музыкаларын үтүктэ оонньооччубун. Убайдарым тыаттан кэлэн баран баяны көрөн соһуйан мин уже оонньуубун, Бүөккэ эмиэ оонньуурга үөрдэн киирэн барда. Баяммыт олох сынньаммакка солбуса сылдьан дьарыктанабыт. Арай Бааска олох кыһаммат, наар кулуупка сылдьар, онно-манна сылдьар. Биир биирдэ туох эрэ буолан баяҥҥын олор эрэ диэн оонньоон көрөбүн дуу диэн буолла. Аны ыл диэн испэр сразу оонньуу диэн санаабатам. Арай киһи булан баран Амурска буолунна диэн музыканы наһаа үчүгэйдик оонньоон киирэн барда. Киһи соһуйдубут, соһуйуу бөҕө буолла. Онтон дальше үҥкүү музыкалар Цыганочка, Тустив оонньообутун олох саллан хааллыбыт, олорон хааллыбыт. Ити кулуупка сылы оонньуур эбит. Ону билбэт буоллахпыт дии. Аны биирдэ училище үөрэнэр кэммэр күһүн августаах дьиэлэрэ сайыҥҥы дьиэлэригэр байааҥҥа дьарыктанардым. Бааска хантан эрэ кэллэ, мин соҕотоҕун олоробун уонна киирэн миэхэ эттэ: «Миэхэ цыганочка с выходом оонньоор диэтэ». Ону ээх диэн баран оонньоотум. Киһим үҥкүүлээн киирэн барда, атаҕынан олох үчүгэй баҕайытык илиитинэн охсон чэчир курдук. Туораттан көрөргө үчүгэйдээх быһыылаах, иккиэбит эрэ киһим олох ис сүрэҕиттэн дууһаттан үҥкүүлээтэ. Онон сөп буолбатыбыт, аны киһим молдавскай үҥкүүдэ көрдөстө. Мин оонньуур музыкаларым буолан этиппэккэ оонньоотум. Молдавскай музыка олох түргэн баҕайы тимнээх, ону олох билиммэккэ үҥкүүлээн кэбистэ. Аны бүтүүтүгэр ырыалаахпыт «Аан дойду ыччатын сүрэҕэ» диэн, онон ол киэбин түмүктээтэ быһыылаах этэ. Аны 2011 сылга мин биэн сааспын үбүлүйдээтим нуучча театрыгар кэнсиэр, фуршет кэнниттэн сарсыҥҥы күнүгэр бииргэ төрөөбүттэрбин, аймахтарбын, бииргэ үөрэммит оҕолорбун уонна чугас табаарыстарбын ыҥыран ирбэттэн тахса буолан биэн сааспын бэлиэтээтибит. Эдьиийим Альбина дьиэтигэр. Онно учууталбын Михаил Степанович Павлов аккомпаниатор быһыытынан кэлэн оонньоото, ырыа-тойук бөҕө буоллубут. Аны сынньалаҥ кэмэ үҥкүү-битии бөҕө, барыта өксө байаанынан. Аны убайым Михаил Степанович көрдөөн цыганочка музыкатын оонньотон цыганочка үҥкүүтүн үҥкүүлээтэ. Аны дьон соһуйуу бөҕө. Ол күн сүрдээх үчүгэй биэчэр ааспыта. Аны мин убайым Бааска булчут бэрдэ этэ. Биһиги кырдьахпытын саас аайы үрэх баһыгар иккилии эҥин нэдиэлэ бултаан киирээччи, сороҕор икки куулга тиийэ кус-хаас арааһа аҕалааччы. Ийэбит барсан ол кустары ампаарга тустуунан сааһылаан чугас олорор ыаллары дьон ахсаанынан үллэрэн уурбут буолааччы. Инньэ гынан бу Убайым Баалай бултаабыт байанайын чугас ыалларбар бары бэриэннэрин ньукуланнааччылар. Оччолорго ыаллар бары кэриэтэ бэйэ-бэйэлэригэр сэлэссе олорооччулар. Кэнники хаадьыма бэйэтэ дьиэ-уот туттан, сайынын оттоон, күһүн-саас бултаан Аны чугас Тополин Ньукулай туһунан хаһаайыстыба тэринэн онно дьиэ-уот туттаннар сүрдээх эйэлээхтик олорон бэйэ-бэйэлэригэр күүс-көмө буолан, мин хас да сыл онно хаадьымаҕа сир астаан, от оттоон, күһүн балыктаан, кустаан, киһи сынньарыгар туох да үтүө айылҕалаах кэрэ дойдуга сылдьан астан куоракка күүс суолунан барааччыбын. Дьиҥэр кэпсээтэххэ дириҥ элбэх буолуо этэ, мин убайым Баһылай туһунан. Ити кыратык билиһиннэрдим. Дьэ бүгүн мин биир үөлээннээҕим кэрэтэ киһини өр сылтан билэр Доҕорбун, табаарыспын кэпсиэхпин баҕарабын. Мин аҕа Баалай Баалайбыс. Миитэ дьэ икки сыл аҕа, мин этуом биирим. Кини мин оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбэр онтон билсибитим. Оскуола диэн мин үөрэнтэн кэлэн Кинини кытта алтыһар маҕана мин кыра гына кылааста этим. Кинилэр ынахсыттан сатыы сылдьан үөрэнэр уотун элбэх компанияны сылдьар уолаттар этэ бары турбут олорбут сааһырбыт да уолаттар бааллара Окулука Михаил Егорович Сигин диэннэр. Оннук хобуруһан аҕай кэлэллэр этэ. Улахаттара инники кыралара кэнники мэлэркэттэн оскуола биирдэ баар буолаллар этэ. Ол хаҕанатын ыраас, ыраас дьип курдук көс көнө черталаах бэйэтэ маҥан уол барылар тоойуччу сылдьар этэ көрдөхпүнэ оннук спортивное сложениелаах баһылай этэ Очутабия Бааска диэн буолара. Ол кэмнэргэ мин биир-икки сыл үөрэнэн баран уолаата бэһис кылааска кэлэн баран сэттис саҥаны үчүгэйдик билсибитим. Онно кини этискэ үөрэнэрбэр кини уже оскуола лиидэрэ. Бары бары өттүнэн музыкальнай да өттүнэн ырыа оччотооҕу хор баара. Хоровой общество диэн ким Дора Дмитриевна Манчурина диэн тэрийбитэ. Ол ол онтон ыла дьэ кини постоянно көрөр этим, онно ороҕор мин эмиэ кыра да буоллар быһайдыһар этим, гастролларга эмиэ барсар этим. Онно Баһылайдаах дьэ үҥкүүлүүллэр, талбыт өттүгэр гаппаак диэн араас украинскай үҥкүүлэрэ бүтүн үҥкүүлүү сылдьар, музыканныы сылдьар, аны буоллаҕына ансаамбыллара тугуруччу Наһыйтааҕына улахан оскуола кэмигэр улахан мероприятие баа буолар этэ. Онно активнай кыттыыны ыла сылдьар Баһылай этэ. Уонна ото Бааска спортивнай өттүнэн мээчиккэ үчүгэйдик оонньуурун билэбин. Баскетбол, волейбол, дьэ ыралаһыы баа буолар этэ Эмэн Дьөгүөрүскэ. Онно биһи кыра уолаттар кинилэргэ төрүттэ чугаһаабат этибит. Онно күүстээх олох оскуоланы бүтэриэх тыла күүстээх команда баара. Уонна кинилэр кылаастара дружнай баҕайы хатырын бары үөрэххэ таласпыт уолаттар иҥин бааллара Булдаков Коля, Кенин Анатолий диэн ити курдук дьэ Кутаакын Лааһар курдук сүрдээх күүстээх сиинэй баҕайы кылаас кинилэр тохсус кылаастан 11-гэ дылы үөрэниэхтэрэ дылы бүтэриэхтэрэ дылы почти почти күүстээх спортивнай да өттүнэн бары массовай да өттүнэн үлэ да өттүнэн күүстээх команда этилэр. Улаҕана мин хэттискэ үөрэним хаҕана спортзал чугаһаабыта киирбитэ почти. Ол онно субботниктыыр этибит дьонно субботниктаабыт ити кааската баар көрөөрүн эрэ. Ол онно оҕо мустан трабустуня туох таһаарар этибит. Үөһэ опилка таһааран диэн арааһынай ити муоһунан ханапааҕытыгар кыттан диэн. Онно бары бары бастаан үлэлээбиппит кыдьык үчүгэй эрдээх улахан оҕо даҕаны барыта активная инникигэ талаһара буолунай этэ. Дьэ итинтик билсэн-билсэн дьэ кини оскуоланы бүтэрэн баран хаалбыта. Онно тоҕо эрэ мин саныырбынан художественныйга киириэн баҕарбыт быһыылаах уруһуйдуур музыкальныйга киирээбиттэрэ да. Ол гынан табыллыбатаҕа кини төннөн таххыбыта. Атыттардаҕын оннук быһыылаах этэ. Элбэх оҕо үөрэммитэ кинилэртэн бары иһин бары үөрэммиттэрэ. Баалай тоҕо эрэ хаалан баран онтон устунан холкуоска ыстаҥаабыта. Биһаҕына аны үрдээн интэриэһинэй диэбис диэбит курдук. Хас муннук аайы, хас кэпсэтии аайы барыта этэр курдук хотонтон Москва чугас диэбит курдук, производствоттан Москва чугас. Бары бары үлэҕэ диэбит курдук холкуоһун эрэ үүр диэбис бөҕө, лозунг бөҕө, ыҥырыы бөҕө, көҕүлээһин бөҕө барбыта. Иннинэн оҕо үксэ, ол аҕана уол оҕо үксэ тутууга ыстаннар мас кэрдиитэ, тутуу, от үлэтэ, просто хачыгыраста компаниянан үлэлии барбыттара, сылдьаллар этэ. Иннинэн кыайыылаах өттө холобур Баһылайдаах дьоннор бары тутуу уонна от Онтон атын хайысхаҕа кини күн бүгүн сылдьыбата быһыылаах. Онтон, конечно, ынньанар кэмнэргэ спортивная диэн нэһилиэк общественнай общественнай хамсааһыннарыгар барытыгар фестиваллар туохха барытыгар сылдьар этэ. Ол онно дьэ баҕас үҥкүү, хор, ансаамбыл Онтон түспэт этилэр, үрдээччи биэчэрдэри тэрийэллэр этэ. Фестиваль бөҕө, күрэхтэһии бөҕө, холкуос специальный спартакиада ыытар этэ. 11 сылтан мин инструктордаабытым, спорт инструктор. Ол онно дьэ Баһылайдаах кыдьык бары спортка атака бэмэ, кини Павел Алексеевич Попов Ити ким Эрмээскэ Баһылай, Баһылай Иванович Лампа Бааска диэн үөрэ-көтө ааттыыр этим. Уйбаан Иванович Тэриэтэй. Дьэ итилэр бары биир оҕус пиориаттар барылаата бары үөрэ-көтө наар туохха спортка спортка уонна култуура бары тэҥҥэ сылдьаллар этэ. Онно дьэ гастрол бөҕө, куоракка киирэн фестивалга кыттаннар, кыайыы-хотуу бөҕө. Рано занаанайга бараллар этэ. Холкуоска уонна нэһилиэк социальнай олоҕор култуурунай-социальнай тиэмпэтигэр олох муҥур оһо үлэлээбиттэрэ, кыттыбыттара. Айанын ыһыаҕа ылан куор ыһыах арааһынай оһуохайа, дьуохара, арааһынай үҥкүүтэ, волейбола бүтүннүү ити баалайдаадыларынан барар этэ. Уонна онно эбэн отун элбэх тутуулар, оҥоһуктар бөҕө бараллар этэ. Эстрада, эстрада тугун оҥорбуттара ыһыахха подиумун, онно үчүгэй баҕайы гынан оччотаарынан меннээн ыйыннаан Баһылайдаах Баһылай бэйэтэ туттар этэ. Аарканы оҥорууга, конечно, Николаев Баһылайбыс холкуттаах этэ. Ол кэмҥэ кинилэр иһинээҕи трибуналары иһин оҥоруу. Ол барыта Баһылайдаах илиитин, Баһылай илиитинэн барар этэ. Оннуттан мындыр үлэҕэ туох баарыгар барыта художественнай мындыр үлэ барытыгар кини баар буолар этэ. Онно Совет администрация баһылыктара, бэрэссэдээтэллэрэ бары илиилэригэр илиилэригэр бэлиэтэнэ сылдьар киһилэр этэ. Онон мин санаабар Баһылай бу нэһилиэк олоҕор кыра оҕо эрдэҕиттэн улаханнык кыттыбыт киһи. Кыттыбыт уонна бу туох баар биһи культурнай паркабытыттан аҕаллаан спортзалларга, нэһилиэктэргэ аны кэнники ити туппут тутуулара уу диэ наһаа элбэҕи. Ити туох диэннэр КСК диэн кэнники культурнай ыантар курдук спортивнай заллаах кулууптары туппуттара үчүгэй баҕайы. Билигин онон арыы толоон ударник онон олороллор просто үчүгэйэ өйдөөх Төһө да ол кыра нэһилиэнньэлээхтэрин иһин кыра заллаахтар, кулууптаахтар, библиотекалаахтар туох баара барыта баар. Онон эрэйдэммэккэ күн бүгүнүгэр дылы ити оннук үлэлээн-хамсаан нэһилиэк кыра нэһилиэктэрбит удаанньыгар тулан курдуктар олороллор. Онтон биир момеҥҥа хатырын өйдүүбүнэн кини наһаа туохха мас кэрдиитигэр конечно уларыйбат дьон этилэр кинилэр постоянно сылаас буолуо күһүҥҥүттэн аҕалаан муустар дылы почти сылдьаллар этэ онтон киирэмэ пилорама уонна тутуу тутуу дьэ олох уонна оттон хеттон хеттон ылла 66 алтан мин өйдүүбүнэн хеттон биэс хеттон хетте сылларга дылы Хотоннор массовай тутуулара барбыта. Капитаны иккилүү үс сүүс биэһинни ынах үүрүү киирэр улахан типовой типовой хотонноро уолуну кытта кыһыл муннуктаах, котельнайдаах, кухнялаах гына хабыта тутууга дьонно Баһылай билэ дылы туох отделениены барытын кэрийбитэ. Чуолкай ясно бэйэтэ маастар быһыытынан уонна уһулмаҕын да быһыытынан ыытан эрдэхтэрэ буолуо ханна ыыраах учаастак буолан да дьэ кини кини тиийэр табааска. Ордук үчүгэйдик мин билэбин уонна оттон наар биригээдэлэргэ, наар звеноларга үлэлээбиккэ дьэ хеттон биир хеттон ордугуна алта сылтан чэ почти хеттон түөрт сылтан буолла Үрэх баһын хоһуун отчута уотнааччы. Онно мин хоһуун отчута диэн кинигэ исписийээнэ Баһылайы кэлэрбитим. Ол онно кини өссө буолаары буоланнаах хототтох. Хоту, хоту үрэх баһа. Дити хаамый ыарахтан хаамый уулаах хааттаах, айылҕаттан хай тутулуктаах иргэ хототтоох хотон оттообут, мастаабыт аҕай киһи. Онно дьиэ-уот да тутаннар, кини Баһылай баар буоллаҕына барыта харайдаах буолар. Бүтүннүү холобура дьиэлэрэ-уоттара барыта оҥоруулаах буолар. Үксүн кини көҕүлүүр. Мантан материал кырыы таһааран уунар иһэр, күөстэнэр иһэр диэн дьэ оннуттан улахан улахан дьиэ баара Хототтооххо ону көрөн-истэн дьэ бары Онно үлэлээн-хамнаан ыл аайы күлү сүүс, алтыраалыы сүүс, 106 уоннуу туонна оттон түспэттэр этэ. Уонна оттон хороҕор наһаа элбэх хампаанньа буолар этэ, сүүрбэккэ киһиэхэ тиийэ работниктар бile киирэр таххар барар кэлэр дьоннун сүүрбэккэ киһиэхэ тиийэ хороҕор хорох дьон оттууллар этэ. Оннук ыарахан иһэр этэ, ол иһин дьону наһаа быраҕаллар этэ. Оннуттан Баһылай Наһаа үчүгэй майгылаах оттон бэйэҕит билэҕит. Нэһилиэк дьоно барыта үчүгэйдик билэр. Хаһан даҕаны кыыһырар диэни киһини кытта этиһэ, охсуһа этиһэ сылдьарын. Ким даҕаны көрбөтөҕө буолуо. Ону уонна оттон мин бүгүҥҥү ыалым диэн оттон Баһылай туһунан киһи элбэҕи суруйуон, кэпсиэн сөп, бэйэтэ да суруйар аҕай. Ити бэйэлэрэ удьуор грамотнай дьоннор бары, бары үөрэх тыла грамотнай дьоннор музыка, култуура өттүгэр бырааттара олох били өрөспүүбүлүкэ заслуженнай Валерий Васильевич заслуженнай үлэһитэ баар. Ол курдук Петр Ненахов били куоракка киирэн көһөн киирэн Нөмүгү Хаҥаласка олорор. Кини биир эмиэ олох култуу кэнники ааһаран баран диэбит курдук култуура байаанын кууһа сылдьан фестивалларга, конкурстарга кэргэнинэн кытталлар. Ол курдук аны кыра бырааттара Куоста биир эмиэ бэйэтэ талааннаах кэргэнин мэтээт ол да буоллар кини өр сыл электриктээн ити ЖКХ-ҕа биир сиргэ үлэлээбитэ эмиэ биир бастыҥ ыччат буолар. Онтон эдьиийдэрин, балтыларын киһи этэ да барбат, бары үөрэхтээхтэр. Онон бу нэһилиэк сайдыытыгар ирдээх улахан аҕа ууһа буолаллар, көмө-ньыма бөҕө. Уонна оттон интэриэһинэй мин аҕаларын туһунан ити кэнники биллим Асвайхим диэн дьаһалта улахан аҕа дойду сэриитин саҕана ити кини военнай оҕус инструкторын үөрэх баара. Ол онно үөрэнэн, ыйдаах Чурапчынан, Тааттанан улахан үлэлэри үлэлээбит эбит. Уонна оттон бу Чурапчы спортивнай оскуолатын бастакы тэрээһинигэр успуортка председатель эбит. Ону биһиги бу кэнники биллибит, ол онно өссө кини бэйэтин туга ыйынньык бэлиэтэ ол спортивнай школаҕа баар эбит. Оннук, оннук. Онон дьэ бу сүрдээх бэйэлэрэ иһиттэн бу тэнийэн бэйэтэ аҕа уустаан талааннаах оҕус дьоннор бу Ненаховтар бу Баһылай Баһылайбыс биһи Баһылайбы Бааскабыт дуо дьоннор эбит. Онон биһи мин бүгүн кинини олох биһи нэһилиэккэ оттон биир бастыҥ нэһилиэк онтон тутуута үксэ кинилэринэн илиилэринэн-атахтарынан моһоото кэрдиллэн ити эбискэ сопхуоста тэриллиилэриттэн ыла аҕалаан күн бүгүнүгэр дылы ити тутуллубут тутуулар үгүс өттүлэрэ ити кинилэр өҥөлөрө уонна кинилэр үтүөлэрэ диэтэххэ туох да ыга суох. Ону баҕалайбын бүгүн итинник бэйэтин кэпсээн-ипсээн сырдатыахпын наһаа баҕараммын ити бу бүгүн выступайдаатым. Оннуттан биһи бэйэбит спортивнай оҕус дьон буоламмыт куруук билсэр, кэпсэтэр, ипсэтэр кэнники мин биригэдьиирдии да сылдьаммын кинини үлэлэппит киһи буоламмын миэхэ элбэх өйөбүлү өйөбүлү оҥорбут киһи хаһан даҕаны киһи эттэҕинэ аккаастаабат, ханна баҕарар, ханнык баҕарар ыарахан үлэҕэ-хамнаска барыбытыгар туһалаабыт аҕай киһи. Онон дьэ баала-баалабыс итинник күн бүгүнүгэр үтүө киһи биһи нэһилиэккэ бу хэттуон үһэ буолла дыы түөттэ үһэ буолла хэттуон түөттэ хэттуон түөтүгэр ыйдьар бу киһибитин бу холкуос 60 сылын быйыл көрсө бу бырааһынньыктыы бары ол туһунан ахтыһа сылдьабыт. Ол иһин холкуос юбилейын эһэбээстээн киниэхэ бэйэм эҕэрдэбин уонна махталбытын махталбын тиэрдэбин. Бу герой Петр Матвеевич Охлопков аатынан сопхуоска үлэлээн ааспыт коллегаларбар, үлэһиттэргэ барыларыгар эҕэрдэ буоллун. Бүгүн Герой Петрович Охлопков аатынан сопхуос быйыл 60 сыллаах үбүлүөйэ буолаары турар. Онно мин биир бэйэбит сопхуоска үлэлээбит чулуу үлэһит киһибитин туһунан, киһи туһунан ахтан ааһыахпын Ол Нойнохов Василий Васильевич диэн. Нойнохов Василий Васильевич сааһын тухары сопхуоска үлэлээн пенсия таххыар дылы сопхуос эстиэр дылы үлэлээбитэ. Кини наар сааһын тухары сопхуоска барытыгар тутууга эрэ үлэлээбит киһи, тутуу биригээдэтигэр биригэдьииринэн мин өйдүөхпүттэн сылдьар. Кини тутуулара билигин даҕаны биһиги отделениеҕа уонна үлэлии тураллар, өссө да үлэлиэхтэрэ турдаҕа. Мин билигин кини туһунан бу биһиги отделениеҕа бу Русланугар Руслан отделениетыгар туох тутуулары тутан ааспытын туһунан кыратык сырдатан ааһыам. Кини центральнай уһаайбаҕа уонна хос атын да отделениеларыгар тугу ханнык улахан тутуулары туппутун мин ахтар кыаҕым суох. Онон бу отделениеҕа мин хас да сыл управляющайынан урут даҕаны эдэр да дьоммун бээккаттан хаҕалаан үлэлээбит киһибин. Онон биһи отделениебыт уруккута производственный участок этэ. Онно наар Василий Васильевич биригээдэтэ тутуу тутуу буолла даҕаны кини командировкаҕа кэлэллэр этэ. Тутууларын барытын аттыгар болуок турарда даҕаны онно биригээдэтин кытта олорон эрэ ханна да хамсаабакка бүтүөр дылы үлэлээн тутан бараллара. Мин өйдүөхпүттэн манна бу биир отделение алта түөрт хотон тутуллубут. Түөрт улахан хотон бу барыта механизированнай этэ. Күүс төбө киирэр ынах ыанар ынах киирэр хотонноро. Бу хотоннору икки хотон мантан икки хотону студеннар туппуттара. Студеннар үстэринэн үс да хотону туппут буолуохтарын сөп эбит. Онно сайын устата тутан төһөнү туппуттарын уонна ол итэҕэһин быаҕаан батын Василий Васильевич бригадата кэлэн түбүктээн котельнайдара, подсобкалара, дайаакалар олорор дьиэлэрэ ол итэҕэһин быаҕаан батын кинилэр оҥорон ремоннаан игиннэн биэрэллэр этэ. Ону таһынан кини биир механизированнай буруус манна ханна да уһуох оччолорго буруус хотону туппута. Күүс төбө гынар ынах, ону таһынан биир оччо ньирэй икки төбөтүгэр турар гына тутаннар барыта сыһыннаан иҥин оптодойкалаан тутан улахан подсобкалаан туппуттара. Онно бириэмэтигэр тутан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Так, итиннэ итинник улахан тутууну ыытаннар бу ыаллыы да кэмигэр бу биһи отделениебыт республикаҕа бастыҥнар кэккэлэргэ сылдьыбыта. Ыраас сырдык хотоҥҥо киһи үлүйэ курдук этэ. Ыаллыы тоҕуллуу аҕалаатым. Ону үлэлээн ааспыт дьоннор бэйэлэрэ билэллэр. Хамнас да уһуох этэ, туох да уһуох этэ. Ол үрдүнэн ол Василий Васильевичтаах иһин биир барытын үлэлэрин биири даҕаны энчирэппэккэ барытын бүтэрэллэр этэ. Дояркалар эмиэ оннук бары хамнаһа да суох бары авансанан наар үлэлээн хамсаан ааспыппыт. Онтон атын тутуулары кыыскааны туппута биһи бөһүөлэкпитигэр спортзаллаах. Так бу Руслан селотун кыыскаата спортзал уонна кулууп. Бу кыыскааны тоҕуону сылларга Василий Васильевич Нойнохов бригадата тутан Үлэ киллэрбитэ уонна үөрүүлээх аһыллыытыгар биһиги дьылпыт. Уонна Василий Васильевич өйдөхпүт төһөттөн сыллатарга тутууга биригэдьииргэ дьыбыта сылдьар. Пенсия тахсыар дылы, совхоз эстиэр дылы. Билигин уонна туох оскуола Тоҕус кылаастаах оскуоланы эмиэ барытын буруһунан тутаннар дьон махталын ылыан ылбыттара. Вот, Рутлонская основная школа диэн. Тоҕус кылаастаах. Анастасия Саввична Семятикова аатынан. Так, этэн тураммын мин Василий Васильевич ол ити үлэлии кэмигэр туох да наҕараада тиксибэтэҕиттэн модоргуубун. Киниттэн бэйэттэн ыйыта илдьибитим ону туох да наҕараада суох диэбитэ. Онон инник үлэһит дьоннор кэмигэр чиэс-бочуот ылбаттара хомолтолоох. Аны бу холкуос үбүлүөйүгэр кэмигэр баҕар куобата баар буоллаҕына туохха эмэ тиксээрэ диэти кинини сырдатабын. Быйыл Герой Федор Матвеевич Соколовка баатынан сопхуоспут тэриллибитэ 60 юбилейдаах сылыгар анаан биир кырдьаҕаспыт Оннооко Баһылай Павлович туһунан тутууга өр сыл үлэлээбит киһибитин кыратык сырдатан кэпсээн ылыам этэ. Так, мин 1989 сыллаахха атырдьах ыйыгар үөрэхпин бүтэрэн хопхуоска эдэр исписэлиис буолан прорабынан үлэлии тиийбитим. Баһылай Баһылабыс оччолорго онно тутуу тутууга биригэдьииринэн үлэлии сылдьар этэ. Ол үлэлии онно кинини кытта дьэ алтыһан үчүгэйдик билсибиппит. Кини элбэх саҥата суох, көнө уҥуохтаах, сырдык сэбэрэлээх, судургу киһинэн билэбин. Биирдэ Арыы Толооҥҥо котельнай тута сырыттахтарына, уота күн буолла буолара. Онно тиийбитим. Онно тиийбиппин билин нэрээ сабыыта буолан объем ааҕан дьэ дьону көрө-истэ тиийбитим. Онно ол тиийбиппэр Баһылай дьоно хата мин иннибинэ дойдулаан хаалбыттар этэ. Баһылай Павловичтыын иккиэйээн дьонно олорон ол үлэбитин ырытан иҥиннээн бүтэрэн баран дьэ сыыйа ол чэйдии-чэйдии уруккуну-хойуккуну кэпсэтэн Киһим айаҕа аһыллан, кэпсээнэ элбээн, аҕата уох киһибит элбэх үчүгэй кэпсээннээх киһи буолан биэрдэ. Дьэ онно хайдах хаһан хайдах үлэлээбитин туһунан дьэ сыыйа-баайа кэпсэтэн-ипсэтэн онно олорбуппут. Вот. Баһыл балыс оҕо эрдэҕиттэн онно дьэ ол кини кэпсиирдэр туох былыргы оҕонньоттору кытта окко сылдьыбыт тугунан хаанньаманан игинэн туох оҕус сиэтээччинээн иҥинэн Дьон ол былыргы оҕонньоттон дьэ кинини үлэҕэ үчүгэйдик эрийэн, такыйан улаатыннарбыт киһилэрэ буолар. Так, дьэ онно ол туохтаан баран оскуолаҕа киирэн үрдүкү кылааска буоллаҕа буолуо ити 61 син сылларга Онно дьэ ол били оскуола учууталларын кытта биригээдэ тэрийэн учууталларын кытта оҕолору оскуола оҕолорун кытта биригээдэ тэрийэннэр били спортзал хара оскуола утарыта спортзал туппуттар. Онно үлэлэспит эбит Баһылайбыт. Аһа. Вот. Ону маҥнайгы сүрэхтэниитэ тутууга ол буолар эбит. Где-то холкуос тэриллибитин кэннэ. Вот. Онтон туохха оскуоланы бүтэрэн баран аны Бүөргэ туох столярный диэни туохтууллар туталлар. Өлөпсүөп Уйбанныын. Аһа. Онно дьэ ол тутан аны столярканы үлэлэтэн столяр буолар. Онно айах үлэлиир. Так, онтон аны туохха Томторго ити үрүн оскуола аттынан туох тутуллубута директорскай дьиэ диэн. Мин онно оччолорго кыра сылдьар этим, үһүс хаһыс кылаас быһалаатым. Онно ол көрөр этибит, онно ол буруоһунан дьиэ тута сылдьаллар өйдүүбүн, билигин да өйдүүбүн. Онно ол баһылайбыт онно үлэлиир эбит, үлэлэспит эбит, даже биригэдьиирдээбит быһалаах өйдөөбүт оннук быһалаах биригэдьиир да буолбатах да буолан үлэтин онтон саҕалаабыт. Вот. Ону ол үлэҕэ киллэрбиттэр. Онно ол кэлин Наум Трифонович уонна Гураков Семен Николаевич онно олорбуттара. Билигин хайдах туруйатылла баар баар ини. Так. Вот. Онтон ол курдук үлэлээн-хамнаан дьааны үрэх баһынан мас кэрдэр, хайыыр иҥниир. Кэлин сопхуос миллионер буолан тутуута элбээн балысханнык тутуу хайдар. Онно Баһылай Баһылай Баһылайабыс тутууга наар биригэдьиинэн сылдьар. Кэлин холкуоска улахан хотоннору тутар буолбуттара ол 105, 200, 205 төбөлөөх хотоннору ол онно олору туталлар. Онтуйдарын подсобное помещениелаах, түөртүү квартиралаах дьиэлэри туталлар эбит. Дояркалар дьиэлэрин. Вот. Мин хаҥана ол прорабтыгым хаҥана кини туохха арҕаа баһынан арыы талаанынан үлэлээбитэ. Аһа, онно туохха арҕаа баска благоустроеннай дьиэлэр, иккилии квартиралаах. Тугунан арыы талааҥҥа хотон тутуута буолбута, түөрт квартиралаах дьиэни тутуллубалаата уонна котельнай. Уопсайынан туох диэн бригадир диэн мээнэ киһи бригадир буолбат. Бригадир парыйга аҕыахтаах, бригадир нэрээти аһылыахтаах, объема аҕыахтаах. Оттон ый бүтэһигэр нэрээ сабыыта буолла даҕаны дьэ кэлэн нэрээ сабыыта буолааччы хачча аагыта. Дьэ ону барытын ол бригадирдэр бэйэлэр дьаһайаллар, объемнарын ааҕаннар. Бу качество киниэхэ дьэ баһыла-баһыласка баар. Ол, ол баар буолан дьэ өр сыл бригадирдээтэ дии. Хайа уонна элбэх эдэр ыччаты үлэҕэ такыйан улаатыннардаҕа. Кини бригадир элбэх киһи үлэлээбит буолуохтаах Кириэстэн. Элбэх эдэр ыччат. Кини тутуута адьас чуолкай буолааччы. Мин оттон тутуутугар баран ол көрөбүн, хайыыбын, бэрэбиэркэлиибин. Худуоһунньук буоллаҕа буолан, буоллаҕа буолан дуу, или столяр дуу буоллаҕа буолан дуу. Тутуута сүрдээх көнө буолааччы. Аһа. Туох чуолкай тутуулаах киһинэн ааҕабын. Аны Баһылай Баһылайабыс бэйэтэ туох общественник бөҕөтө, холкуос туох баар культурно-спортивнай мероприятиетыгар барытыгар дьэ активнай кыттааччы, үҥкүүһүт бөҕөтө, үҥкүүгэ өссө куоракка Аабын Уйбаанныын, ол Уйбаан эмиэ оҕото үлэһит киһи. Ол киһилиин дьэ лауреат буолан куораттан таххаллар. Оннук эмиэ баар. Аны киһибит волейболист, баскетболист, атах оонньуутугар, сүүрүүтүгэр барытыгар дьэ активнай кыттааччы. Вот. Аны хакыматчыт, аны оформитель. Дьэ кылгастык эттэххэ хатаабатаҕа суох диэтэхпинэ арааһы ыыспатым буолуо. Дьэ, онтон ити холкуос кэнниттэн ол коллективнай предприятие буолбута, онно үлэлээбитэ. Мин ол Баһылайбыт Аҕыйах сыл буолла. Ити пенсия таххамма ыалдьытыйан игиннээн били хытыы тутуу үгэтин курулаабыта. Онон тутуу биир кырдьаҕас тутааччыта Нойноохоп Баһылай Баһылабы сопхуоспут тэриллибит үбүлүөйдээх 60 үбүлүөйдээх сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн курдук Кириэс сиригэр үлэһит ыччаттар тахса турдуннар. Кириэһи айаннардыннар. Мин бэйэм үөрэхпин бүтэрэн эдэр исписэлиис буолан сопхуоска үлэлиир кэммэр Баһылай Баһылабыс уонна кини курдук сопхуос чулуу үлэһит дьоно дьонун оскуолаларын барбытым. 5 сыл кириэскэ үлэлээн. Кэлин куоракка улахан тутулуга үлэлиирбэр ол Онтон ылбыт уопутум үрдээн туһалаан, өрөспүүбүлүкэ заслуженнай уонна почетнай тутааччы тутааччытын аатын сүкпүтүм. Онон биир сааскылаах хопхуоспар махталым сүрдээх. Биһиги дьоллоох нус-бааччы кэмҥэ оҕо сааспыт ааспыта. Биһиги 1966 сыллаахха Кириэс Халдьаайы орто оскуолатын бүтэрбиппит. Бэсиэһи төрдүһү бүтэрэн баран саһылтаан, мэҥэттээн, арыы толоонтоон, ударниктаан, ыҥааттаан мунньустаммыт үөрэммиппит. Сүрдээх эйэлээх дьон этибит. Билиҥҥээҥҥэ диэри үчүгэйдик, чугастык санаһабыт бэйэ-бэйэбитин. Вася тас көстөр көрүҥэ даҕаны киһини сэҥээрдэр, киһи үрүҥ уолаҥҥа ханыылыы көрөр, ыраас, сэбэрэлээх, үчүгэй баҕайы уҥуохтаах-иҥиэхтээх, сып-сырдыгынан көрө сылдьар оҕо этэ, оҕо эрдэҕинэ Уонна оттон майгытын эттэххэ, сахалыы эттэххэ, сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас, эйэҕэс-сайаҕас майгылаах. Кини сааһыран да баран билигин даҕаны эмиэ оннук. Туох эмэ проблема да буоллаҕына көннөрү күлэн кэбиһэр онон бүтэбит. Туох даҕаны оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан актыыбынай бөҕө, бастыҥ спортсмен, бастыҥ уус-уран самодеятельность кыттааччыта, Спортка уонна самодеятельноска биһигини улуу учууталлар Эмэн Дьүгүрэбис, Дора Дмитриевна үөрэппиттэрэ. Билигин санаатахха, киһи киһи буоларыгар наһаа элбэҕи биэрбиттэр эбит. Олоххо актыыбынай сыһыаннаах буоларга, чөл туруктаах буоларга, үтүөҕэ, сырдыкка талаһарга үөрэппиттэр, такайбыттар эбит биһиги учууталларбыт бары даҕаны. Дора Дмитриевна уонна Сэмэн Дьүөрэбис айылҕаттан айыллан кэлбит оҕону таптыыр талааннаах дьоннор этэ. Биһиги учууталларбытыгар махталбыт туох даҕаны муҥура суох. Кинилэр биһи саамай чугас дьоннорбут, биһигини олоххо сирдээбит дьоннорбут буолаллар. Спортка Вася оттон үөлэннэхтэрэ кэпсииллэрэ буолуо. Оскуола эрдэҕиттэн кыттар. Уонна кини үрдүк көрдөрүүлээх эмиэ оскуола бастыҥ спортсмена этэ. Атаҕынан даҕаны кыаллар этэ, баскетбол, волейбол диэн оттон бэйэтин киэнэ буоллаҕа. Ыстанан сыыйылыннаран эрэр харахпар баар курдук баскетбол мээчигин быраҕан. Оттон самодеятельноска эмиэ биир бастыҥ кыттааччы. Кини музыкальнай буолан туохха үҥкүүгэ кыттар этэ, үҥкүүһүт этэ уонна көрүҥнээх да буолан уонна кини наар байааҥҥа оонньуур этэ. Туох даҕаны наһаа улахан хуордары туруорар этэ Дора Дмитриевна. Онно Бэһиэ буолан дуо, алтыа буолан дуо, оҕо бөҕөтө байаанныыр этэ. Монастырев Монастыревтар оонньууларын өйдүүбүн, Бурцев Володя оонньуур этэ, Булдаков Яша, Вася оонньууллар этэ. Хор иннигэр олорон байааннарын тардан кэбиһэллэр этэ. Оччолорго Наһаа сильнэй олох күүстээх самодеятельнай коллектив тэриллибитэ. Дора Дмитриевна түүннэри-күнүстэри сылдьан үлэлиир, хамныыр, сүүрэр-көтөр этэ. Оччолорго биһиги бу билиҥҥи курдук ыраах барыы кэлии суох буоллаҕа дии, оройуон иһигэр күрэхтэһэбит, онно кими да аттыбытыгар чугаһааппат этибит. Манна Хаандыгаҕа кэлэн самодеятельноска фестивалларга кытыннахпытына Хаандыга олохтоохторо «Хаандыгская школа и Крестьхозяйская школа как небо и земля» дииллэр этэ. Вася өргө диэри байааныгар оонньуур этэ. Ыллыырын өйдөөбөппүн, только байааҥҥа наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ. Уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын, барыта этэҥҥэ буолуо диэн эрэнэбин уонна бииргэ үөрэммит оҕолоргуттан, кылааһынньыктаргыттан эҕэрдэ тиэрдэбин. Уонна бу Хоһоон суруйбаппын, хоһоон ааҕыахпын баҕараммын бу биир дойдулаахпыт Пантелеймон Тулаһанов хоһоонун буллум уонна хайдах эрэ оҕо эрдэҕинээҕибитин санаатым уонна Васяны эмиэ представляйдаатым. Онно хормуоскалыы сылдьарын уонна ыстанан кылбачытарын санааммын бу хоһоону ааҕыахпын баҕардым. Сайын ыһыах күнэ этэ диэн. Сайын ыһыах күнэ этэ, от-мас ситэн турара. Тыаҕа кэҕэ этэрэ, күөлгэ балык оонньуура. Түһүлгэни тулалыы анньыллыбыт чэчирдэр онно дьикти кэрэтик дьирэҥкэйдиир этилэр. Онно ыраас толооҥҥо күөрэгэйи кытары хоромуоска хоһооно кутулларын саныыбын. Онно сааскы айылҕа сибэккини аттаран тикпит солко хонуута туолта ыһыах дьонунан, буолта колхуос ыһыаҕа бар дьон мустан көрөрө, Ат түөртүөрэм туйаҕа сиртэн тэйэн көтөрө, онно бастыҥ кылыыһыт кыыралдьыйан түһэрэ, онно күүстээх тустара кытыгырас сүүрэрэ, онно тула күрүөлүү төгүрүһэн тураммыт эмиэ түмсэн бүлүүлүү эһиэкэйдиир буоларбыт. Артыал сырдык аал уота аалыы көмүс кыымынан алаас иһин ыспыта айгыр-силик дьол буолан Чороон туолан күлүмнүүр, көрдөөх күндү кэмнэрэ, ыһыах дьонун күндүлүүр кымыс буолтун кэпсиирэ. Онно кэрэ кэммитин, түллэр дохсун күүспүтүн, эдэр сүрэх тэбиитин, санаа сырдык төлөнүн ийэ сирбит иннигэр эбии биэриэх буолбуппут, ыһыах көрдөөх күнүгэр ыга түмсэн турбуппут. А так мин Баасканы кытта оттон гастролга, оттон самодеятельноска кириэскэ элбэхтэ кытыннахпыт дииккэ бииргэ ударниктан хаҕалаан, ары толоонунан, саһылынан, мэҥэнэн, Тааттанан, Чурапчынан элбэхтэ гастролга сылдьыбыппыт. Хаандыга оройуоннай Сумбатурга баран эмиэ үтүмэннэ кыттыбыппыт. Биирдэ ол Хэттон бис сыллаахха быһыылаах Туоха республиканскай смотрга фестивальга киирээрилэр оройуон үрдүнэн үчүгэй нүмердэри талбыттара. Онно оройуон үрдүнэн мэҥэнэн саһылыннар ыгыннар баалбыт этэ онтон талан-талан Бааска биһигини кириэстэн ылбыттара үҥкүүгэ. Ол аннар ый курдук биир ый дьэ Хаандыга отдел культуры Арастыкасьян диэн этэ. Онно биһигини таланнар, Бааска биһигини таланнар оччолорго элбэх буолтар үҥкүү группа туохтара элбэхтэ онто биһигини талан Бааска биһигини талан кэллэ дьонно Хаандыга дьонно биир ый дьарыктаммыппыт үчүгэй кыргыттарын кытта икки ньүччэ уолун кытта Бааска бий уонна түөрт ньүччэ кыыһа буоламмыт үҥкүү ньүччэ үҥкүүтүн үҥкүүлээ дьарыктанаммыт биир ый үөрэтэммит фестивальга киирэммит куоракка киирэммит үҥкүүлээбиппит онно киирэммит лауреат буолбуппут үчүгэй үҥкүүлээбиппит уонна хомуска оонньообуппут ансамблга Онно ол Кондрат баара, мин өйдүүбүн, Хуайчан баара, Агита Мэхнэ баара. Уонна өссө ким эрэ баар этэ, умнан да кэбистим төрүт. Хомуска ансамблга эмиэ таҥаспыт-саппыт үчүгэй буолан, эмиэ бутун лауреат буолан дьэ туохтаан тахыбыппыт. Күннээн күрэхтээн тахыбыппыт, чочур мырааҥҥа олороммут. Ону Бааска аккуратнай буоллааччы. Көмүс гына уҥуохтаах, аккуратнай просто. Туттара-хаптара үчүгэйэ. Плясканы гына үчүгэйдик үҥкүүлүүр этэ. Пляска табыллан үҥкүү буолар этэ. Уонна кини наар урут самодеятельноска тугу үҥкүүлүүр этэ? Мексиканскай үҥкүүнү үҥкүүлүүр этэ. Били кулуупка Роза диэн кыыс, Данилова Роза диэн кудрук кыыс кэлэ сылдьыбыта. Ол бириэмэ ол Розалыын быһылаата, атыгар уһун кыыс этэ эмиэ уһун да суох буолла, син нормальнай кыыс этэ. Уһун оннун икки мексиканскай үҥкүүнү үҥкүүллэр этэ, ынырык үчүгэйдик үҥкүүлээбиттэр ону. Ону өйдүүбүн, Бааска таҥаһын бэйэтэ тиктэр этэ, Мексика, мексиканскай таҥаһы сомбреролаайыннаата, үчүгэй баҕайы оҥостубут олох. Бааскалыын дьэ кырдьык элбэхтэ сылдьыбыппыт да, гастролга. Күннүүр этибит ээ. Тоҕо биһигини дьаадьалар этэ, Бааска биһигини дьаадьалар этэ, наар ордороннор. Аан дойду ыччатын сүрэҕэ бу куорат түөһүгэр тиийэ аан дойду хатыҥын суоҕуна бу куорат саалыгар силлиэрэ Аан дойду Кыыл көмүс күҥҥэ сайынныын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр оччоҕуна дууһабар туохайа долгуйа Дойдубун ахтарым күннэтэ күүрэр мин аҕалар Лэбийэм күөлүгэр арҕатыҥ күлүгүн көрүнэн эрдэҕим Алаһын кытар хатыҥнаах чараҥар отутун таһыгар оллонун аттыгар хотурун таптайар табаҕын урунар уонна дьэ оргуйдук бугулун бэрийэр мин аҕам Лэниэм көлүгэр Архатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт тус-туспа дьылҕалаах дьон буолан сылдьабыт.